الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Нилъер тема ккола жакъасеб къуялъ хъалиядасан бугеб. Щайин абунани, жиб букӀи гьеб нух анашаялде жиб рикӀкӀулеб. Ва щиб гьеб хъалияца чиясе гьабулеб, кин гьелъ чи хвезавулев загьиралдаги батӀиналдаги. ШугӀайбу Багиниясул тахмисалда байтал руго, къуддиса сирругьу, хъвадулел, щай жиндир заманаялъги Дагъистан тамаку бухӀиялда жиб даима букӀи халабун. قد يقسو قلبك من لغو الكلام بدا. Цин-цин дур ракӀ къусулила къварагӀилечӀеб калам дуца бициялдасан, ай гьединан загьирлъун бугилайищ? Жакъа къварагӀилечӀеб калам гӀемерабу. КӀалъачӀунани, интернеталда жанибги къварагӀилечӀеб жо хъвайги гъоб калам гӀадинасеб жо бу чиясул ракӀ къусизабиз. وما يغين به الفؤاد قد وجدا, ай гьедаллъунила чиясул рекӀе тӀад хъалт лъугьиги жиб бугила цинги батулеб жо, лъалеб жо. والرين يعلوه, гьеб рекӀеда тӀад лъугьулила цинги хъал, من جر توتون الصدى, чияс хъалиян цӀаялдалъун гьелъила чиясул ракӀ кьавучӀвазеги гьабулила, ай бацизеги гьабулин абун. Хъалиян нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда хъалиялъулъ табзир букӀи, табзир, исраф гуреблъи. МагӀна щиб кколеб исрафалаги табзиралдаги гьоркьоб? Исраф буго Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб Суратул АгӀрафалъул 31 абилеб аяталда: «كلوا واشربوا», нужеца ккуниги кванай, «واشربوا», гьекъезеги гьекъе, «ولا تسرفوا», исраф гьабуге, «إنه لا يحب المسرفين», Аллагь вугила жинде исраф гьабулев чи рокьуларев. Исраф ккола бегьулеб жуялъулъ гӀурхъулъа игьаби. ШаргӀалъ биччан тараб жо бу, гьелъулъ гӀурхъулъа игьабиялда абула исрафин абун. Амма табзир щиб кколеб? Табзир гьеб бу Суратул Исраалъул 27 абилеб аяталда хъвалеб: «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين», буцӀцӀи жодоцайила, шаргӀалъ бихьизабичӀеб бакӀалде хвезабун гӀадада хвезавулел. Гьел жал ругила щетӀадул вацал, ай щетӀаца гьабулеб гӀадинан фасалъи, жодоца гьебгун дуниялалъул рукъу фасалъи гьабулеб. РухӀу баяналда хъвалеб бу, тафсиразул тӀехь ккола РухӀу баян абун. Абул Бакъа абун гӀалимчияс абуланила: «الإسراف», исраф гьаби, «هو صرف الشيء فيما ينبغي زائدا على ما ينبغي». Дуца цо жо хвезабизе бугила цо жоялъулъ, цинги жиндие рекъараб къадаралдаса цӀикӀкӀизабун, гӀурхъулъа инабун, гьеб бугила исраф. ХӀакъикъаталда нилъеда батула хъалиядулъ табзир, хъалиядулъ исрафин абуларо, ще, хъалиян аслуялдасанго щибго пайда гьечӀеб жолъидал бугеб. Гьелъ хъалиян кин ккараб гӀарабазде жанибе, кин гьеб бачӀараб? АсхӀабзабазул заманиялъ хъалиян букӀичӀо, табигӀуназул заманиялъ хъалиян букӀичӀо, табигӀу табигӀуназул заманиялъ хъалиян букӀичӀо, кин ккараб хъалиян гӀараб улкабазде жаниб? Европаялдагицин хъалиян букӀичӀо 500-600 суналъ цебе. Европаялдаги букӀичӀеб бу. ТӀоцебе хъалиян бачӀараб буго Америкаялдасан. Америкаялде кин ккарал абунани, бусурбабазул халифаталъ нух къан букӀана Индиялде бугеб Испаниялъе. цинги жодое ракъдаллъиялдасан ине нух гьечӀеб маха Индиялде, гамулги гьарун жал ана, ралъадалдасан кӀудияб кругги бахъун Индиялелин абун. Цинги жал Индиялде ккечӀо, ккана Америкаялде, жеги лъалеб букӀинчӀеб цинги материкалде, дуре ккана гъол. Цинги дуве ккаравги ккула Колумбий абулев чи, дозда дуба батараб бу индейцаз гьагъаб жо бухӀулеб. Цинги испанцаллъидал гъол дуре ккарал чи, до цинги бачӀараб буго гъоб Испаниялде. Испаниялда вукӀарав вуго жин Никотин абулев Франциялъул посол. Гьелъ никотин абулеб хъалиялда жаниб бугеб жо, гьелъул дагьаб дозаха цо хъалиянги бухӀун, ф абун, нилъеца малъала гӀаде биччанани тӀуйлъула. Гьагъаб жо абула, бидулъе биччанани чи хвезавулин абун. Гьагъаб никотин, жин никотин абулев Франциялъул посол Испаниялда вукӀарав, гьагъас бусула гьагъалъул кӀудияб камия, кибе Франциялда йиге жиндирго бетӀералъе, Катрина ди Мацис абулеб бетӀералъе, королевалъе. Европаялда хъалиян тӀибитӀараб буго 16-абилеб векалъ миладияб гьа, ай гьаб гӀурус къагӀидаялъул. Амма гӀараб улкаялда тӀуцебе хъалиян кида загьирлъараб? ГӀараб улкаялда тӀуцебе хъалиян загьирлъараб буго бусурбабазда жаниб 11-абилеб гьижрияб суналъ. 11-абилеб гьижрияб суналъ. Нилъ руго 1403-абилеб гьижриялда, гьеб ккола хӀакъикъаталда 300 сон гӀадинасеб заман, гьеб заманиялда жаниб. Дамаскалде тӀуцебе хъалиян бачӀараб буго 1015-абилеб гьижриялъ 400 соналъ цебе, гьеб хъвадулеб буго ХӀаскафи абун бергьарав гӀалимчияс Фиддурарил Мухтар абулеб тӀехьалда жаниб. Хъалиялда жаниб кутакалдасан гӀемерал зарал бугел жало. Амма жакъасеб къоялъ бугеб проблема буго перевод гьарурал Къуръанал. Перевод гьабун Къуръанги цӀалун чи лъугьула хъалиян бухӀулев чи Къуръаналда хъалиядул хъван гьечӀин абун. Хъалиядулги хъван букӀараб анани хадуб загьирлъизе бугеб, помидоралъулги хъван букӀарани хадуб загьирлъизе бугеб, цинги ухцералъулги хъван букӀарани цугидалъул цугида ухцери цебеги букӀараб помидорха, гьеце цугидаб, гъоб цо томалъул тӀехь букӀуларо, гъоб букӀула 100, 200, 300 томалъул тӀехь. Къуръан буго кодированный жо, гъол кодазда жанибе араб гӀула цӀар букӀизе кколаро хъалиян абун, анаша абун, бурбули абун, насвай абун цӀар букӀизе кколаро. Къуръаналда жаниб бугеб кодазде жанибе гъо бачӀанани бегьиялъул рахъалъ бегьана, хӀарамлъиялъул рахъалъ бачӀани хӀарамлъана. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Къуръаналда жаниб хъван гьечӀо, цинги Хьаргаби районалъул КӀикӀуни русулъа Саид Гусейнов ГӀалигаджи, год рождения 1968-абилеб сон, пулан-пулана заманиялъ гьавурав, цинги дуца как байинаб. Гурищха? ГӀаммаб куцалъул Къуръаналда жаниб. Гьелъ Къуръаналдасанги хӀадисалдасанги гӀалимзабаз русарал формулаби рукӀула. Гьелда абула къавагӀидал абун, къагӀидаби, формулал, ай Менделеевасул таблица химиялъул гӀадинасеб, математический таблица математикаялъул гӀадинасеб, Къуръан-хӀадисалдасан гӀалимзабаз бусарал формулаби рукӀула. Гьел формулабасан ккола ла дарара ва ла дирара абулеб жо. Букьараб жо чияс гьабулеб махалъ, гъоб жо букӀине ккола, хъалиян букӀа, хъалиян гуреб букӀа, букьараб жо жиндигоги зарал гьечӀеб, чияеги зарал гьечӀеб. Гьеб кӀиябго шартӀ букӀизе ккола жоялъулъ. Амма диего зарал гьечӀо, чияе зарал буго, бегьули дица гьав гьабизе? Бегьуларо. КӀиябго шартӀ цӀунизе ккола, хъалиядулъ чиясе жиндиегоги бу зарал, чияеги бу зарал, чияе цӀикӀкӀун бу зарал жиндасаго. Гьелъ абула, хъалиян бухӀулев чиясул зарал рукъу бугеб чӀужуялъеги лъималазеги цӀикӀкӀараб бугила гъосдасаги. Гъов вугила бухӀу-бухӀун, гъолде ругьун гьавурав къаркъала, гъол вугила ругьун гьаричӀел чи, гъозие гъолъ цӀикӀкӀун зарал гьабулин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хъалияда жаниб гьанже чанго батӀа-батӀаял гӀемерал руго, кинал чи хваялде тӀуритӀулел жал. Масала, никотин абулеб жо, гьеб ккола загьруяб жо ккола никотин. Чияс хъалиян бухӀулаго, цо чанго нух абунани, малъаладе тӀуилъула гъосул гъоб, гьеб ккола никотин. Гъуба жаниб бугеб жо, гидрокарбонат гъуба жаниб бу, фенолат абун гъуба жаниб бу, угарный газ, оксид карбон гъуба жаниб бу, гъолъила чиясул гемоглобин хвезабуила гъолъ, бидулъ роль хӀалтӀизеги гъолъ гъоб туларила. Оксид зерних абун, гьеб бугила вещество жинца ракунти ккезавулеб. Гьел хъалиян бухӀулев чияс рес гьечӀо кида къадгӀаги ракунти ккечӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жоялдасан. Ва нилъеда лъазе ккола, Ларри Уайт абун ккола Америкаялъул цинги чӀахӀиял дозул чагӀаздасан рикӀкӀулев чидас. Досул тӀехь буго 1988-абилеб соналъ къватӀиб биччараб, гъос гъуба хъвадулеб бу: «إن ضحايا التدخين في الولايات المتحدة», Америкаялда санавиян жиб-жиб лъагӀалица хъалиялдалъун хулел чи ругила من 350,000, цинги 350 азарго чиялдасан إلى 400,000, 400 азарго чиясде щвезегӀан лъагӀалида жаниб цохӀо Америка. 350 азаргоялдас 400 азаргоялде щвезегӀан чи лъагӀалида жаниб цо хӀукуматалда хвезабулеб жоялъулъ ишкал букӀинеб жо хӀарамаб букӀиналда. Гьеб букӀулар. Гьел къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс назмабазда хъван буго кутакаласан лъикӀ. ЛъагӀалида жаниб гьеб хъалиядул ревизияги абун жинца назмабазда хъвалеб буго, чияс гьабулеб бугила кӀудияб мунагь карагьатаблъун гъоб рикӀкӀанани, хӀарамаблъун рикӀкӀанани отчетго хванаха. Карагьатаблъун рикӀкӀанани, 720 кӀуде мунагь гьабулеб бугила чияс лъагӀалида жаниб цохӀо хъалияц. 720 кӀуде мунагь дагьаб жо бугеби? ГьечӀеблъидалха. Байтаза хъвалеб гьадинан, цого карагьатаб жо лъабцӀул такрар абуни, карагьатаб жоха, нежелательный жо, шаргӀалда бугеб, лъабцӀул такрар абуни, цо гьитӀина мунагьлъун гьеб сверулеб лъай дуда. Цо гьитӀина мунагь. Лъабго гьитӀин мунагь тӀатӀалаго гьабуни, лъабго гьитӀина мунагь тӀатӀалаго гьабуна, гьебги сверулеб дуе цо кӀудияб, цо кӀуде мунагьалде. Гьанже дуца счёт реххейила. Счёт гьанже ругел цинги молодёжалда лъаларо, счёталха реххулел рукӀарал цере. Гьанже дуца счёт реххе, щибаб сордо-къуялъе гьоркьохъеб къагӀидалда чан хъалиян бухӀулеб? Щай СагӀид Афандияс хъвалеб къуддиса сирругьуяс, ай жиндиялъул хӀал лъалеб букӀиналъ. БухӀанщинаб хъалиян бикье дуца лъабиде. Гьеб бикьун щвараб тарих гьитӀинаб мунагь ккела. Гьанже цо пачкал жаниб 20 букӀула хъалиян, гурищха? Гьанже цо хъалиян цо карагьатаб, кӀиго хъалиян кӀиго карагьатаб, лъабго хъалиян гьитӀинаб мунагь, ичӀго хъалиян мухӀарама цо кӀудияб мунагь, ай цо пачка бухӀидал кӀиго кӀудияб мунагь. Гьеб ккола цо къуялъе кӀиго кӀудияб мунагь. Гури бугеб? МуцӀалъе чан ккезехъине бугеб, лъагӀалие чан ккезехъине бугеб? Дагьаб жо бугеби? ГьечӀеблъидал гьебха гъосие бугеб кӀудияб мунагь. Гьанже гъос хвезабураб гӀарац, гьанже гъой хъизан-лъималазе гьабураб зарал, гьанже машгитале вачӀараб мах гъосасан бугеб махӀалъул зарал, хӀалтӀуда вугеб маха бугеб махӀалъул зарал, гъоб кинабго данде къанани, гьеб маха берал къан щун тезе ккола. Гурищха, тӀуба щиб гьабилеб? ТӀукӀалъ гьабизе жо гьечӀо. Гьебги лъабиде бикьун щвараб тарих абуни, эб ккула кӀуде мунагь гьабизин гьанже хӀисаб. Масала, сордо-къоялъ 20 хъвалиян цӀани, лъабидеги бикьани, анлъго гьитӀинаб мунагь. Анлъго гьитӀинаб мунагь лъабгоялде бикьани, кӀиго кӀудияб мунагь сордо-къоялъе ккола. Къоги моцӀалда жаниб 30 букӀунелъул, 32 мунагь щибаб моцӀи букӀуна, 12 моцӀ лъабкъоялъ цӀикӀкӀинабун, 720 кӀудияб мунагь ккола, 720 кӀудияб мунагь. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже хъалияца, жиб-жиб лъагӀалица, дуниялалъул рокъор хвезарулел чи ккола 7 миллион чи. 7 миллион чи. Цебе букӀана 5 миллионинаб, къуйдаса къуйде гъоб цӀикӀкӀулеб бу. Щай гъоб цӀикӀкӀулеб бугеб къуйдаса къуйде? Щайгурелъидал къуйдаса къуйде гӀадамал лъугьулел руго, напсалъул контроль бахъун кколел ругелъул. Щайгурелъидал цӀикӀкӀун чи шагьватазулъе, лаззатазулъе лъугьанагӀан, доб ралъдалъе жаниве анагӀан чи цӀикӀкӀун гъанкъулев киниги, чи жиндир контролалдаса вахъулев. Чи жиндир контролалдаса вахъула кида, напс гъасда ккун чӀезабизе кӀвечӀеб заманалъ. Гьеб буго Бусирияс байтаздаги хъвалеб: «فاصرف هواها», дуцайила гъоб напсалъул гьава, лаззат, шагьват буссизабе, «فاصرف هواها», дуца гъоб буссизабейила лъикӀаб рахъалде, мун цӀунейила гьелъ дуда кверщел батиялдасан, гъолъ дуда кверщел батун хадуб, гъолъ мун я хвезавула, я мун гӀайибалъукье ккезавула. 7 миллион чиха дуниялалъул рокъов хулеб. Жакъа къоялъ бугеб унти ккола. Мисалалъе босани, къанун буго кӀиго батӀаяб. Цо къанун буго илагьияб къанун. Хисизе рес гьечӀебха. Гьел хӀукуматалъул бутӀрузгицин абуна цо данделъала, это не аят из Корана, ил хисизе бегьулареб. Гурищха? Гьеб буго хисулареб. Амма илагьияб къанун, закон гуреб цогидал законал руго хисизе бегьулел. Щай, гъол руго гӀадамаз лъурал жал. Гурищха? ГӀадамал цинги лъурал жал. ГӀемерисеб шагьват лаззатазул чи ракӀарани цо бакӀалде, дос жодоего рекъухъе лъеларищ гъаб къанун? Гъоза гъоб лъезе кӀоларо, битӀараб куца, ще, гъозул хъатикь напсалъул къуват, напсалда кверщел бати гьечӀолъиялъ. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб, аварагас хӀадисалда жанибги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьаб цо жо хӀарам гьабунани, гьаб хӀарамлъиялде рачулел нухалги гьукъун руго. Щегурелъидал, гьаб хӀарам гьабуна, амма гьалде рачулел нухал рагьун тана, гъолъул щиб пайда бугеб, гурищха? Мисалалъе босани, цинги рухьуб цӀа баккизе, гурищха, гьукъулеб буго, масаланха, доба цӀалъеха рухьуб, амма доб цӀа баччиялде нухал рагьун толел руго. Ва доб гьукъун щиб, нухал рагьун ругемаха, гурищха? Цинги доб гьукъун бугеб гӀадинан, доб гьукъараб жоялъе, поддержкаялъе нухалги, доб хӀалал гьабулел долги къазе ккеларищ? Дол къазе кӀоларо инсанасда, ще, инсан напсалъул асирлъуда вугегӀан заманалъ. Гьелъ проституция, гъоб букӀула гьукъун. Букьараб бакӀала, гурищха? Проституция гьукъун. Амма проституциялде ругел нухал шаргӀалъ гьукъула. Гьелъ абула шаргӀалъ, ал-гӀайну, бералъги тазни зина гьабула къварагӀел гьечӀеб бакӀалде балагьиялдалъун, гурищха? Щегурелъидал бер, хиял, фикру, къасд, гьемаха ккула, киве ккулеб? Квешлъиялде ккула чи. ШаргӀалъ доб квешлъи гьукъараб киниги, долде ругел нухалги гьукъуну. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀали асхӀабасда, радияллагьу гӀангьуясда, лъачӀого дур тӀаде ккараб бер, гьелъул дуе хӀисаб гьечӀила, кӀиабилелъухъ гурони, хехго, жив цинги нахъ вуссиялдалъун, ай балагьунгутӀиялдалъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва нилъеда лъазе ккола, дуниялалъул рокъоб кагӀан хвезабулеб хъалияде абунани, дуниялалъул рокъобха. Цинги ВОЗ абулеб общество, всемирная организация, гурищха, здравоохранение чӀезабулеб сан ккола, Америкалда бугеб институт, Цинги-ха изучение рак унти жинцаха баян гьабулеб, гьеб чӀезабулеасан ккола дуниялалъул рукъовха. Хъалияде хвезабулеб бугила триллион доллар. Триллион. Миллиардал гуреха, триллион гьанже нилъеда гьеб рикӀкӀизе кӀолареб къадар буго гьеб. Нуца халабе, бакъуца хулеб халкъ буго. Триллион хвезабулеб буго кибе? Пулана бакӀале. Бакъуца хулеб халкъ буго, фулана хвезабулеб фулана бакӀале. Бакъуца хулеб халкъ буго, фулана хвезабулеб фулана бакӀале. Ще? Щегурелъидал инсанас дуниял гӀуцӀизе кканани берцинаб битӀараб куцалъ, гьеб жо чиясда гӀуцӀун бажаруларо, гьаб дуниял бижарав Халикъас нилъеда кинаб хӀалтӀизабилеб абун, цинги малъизе ритӀарал русулазда нахъ нилъ рилълъун гуруг. Мисал нужее, нуца босулеб буго итальянский цинги цо оборудование. Хасавюрталда гӀемер ратила хел гурищха? Нужер гьаб оборудование нуцагойищ лъулеб, дураса хасал специалисталищ рачӀулеб гьаб оборудование лъезе? Хасал специалистал рачӀула доб заводалъул гъоб лъалел. Гурищха? ГӀакълуялдасан кинаб кколеб? Нилъго самоучкаби гьарун гъоб лъезе лъугьинищ миллиардал тӀад хвезабураб? Яги гъолъул кинабниги ахӀвал-хӀал лъалел дол чагӀиги ахӀун доз малъараб гьабун лъейищ? Кинаб кколеб? Кколаха дол чагӀаз малъараб, гурищ бугеб? Дол чагӀаз, анбиял-русулалги гъодин ритӀарал чилъидал ругел Аллагьас. Гьелъ гъол анбиял-русулазда нахърилълъиналъул къадаралъ дуниял букӀизе питнаялдаса цӀунараблъунги, анбиял-русулал нахъеги гьарун яги гӀадияб куцалъ гъол кквезеги ккун, гӀадамал жалго лъугьани цо жо гьабизе, къуйдаса къуйде рес гьечӀо, квешалде гурони, лъикӀлъиялде жо цинги уларелъи букӀарасда лъалеб. Гьединанго хъалияца дуниялалъул рукъуб бекьа-бегули жал рукӀинарищха цӀуруса рукь, рукь, гьаб, догъов, гӀадамазе къварагӀулищинаб жо. Гьагъазда гьоркьоб анкьабилеб бакӀ кколеб буго гьагъаб хӀалтӀизабиялъухъ. Масала, первое место рулъалъ, второе место фулан-фуланаб, анкьабилеб бакӀалде бачӀулеб буго. Анкьабилеб бакӀалдеха. Гьединанго гъоб бекьараб маха тамако. Гъол гектаразда лъида гъоб бекьулеб, нус-нус, азар-азар гектаразда. Гъоб тамако хӀутӀица хвечӀого букӀине гъоле речӀчӀулеб бу дуняб батанщинаб загьру. Гъол цинги гъура ругегъалда щал хвезе, хӀашаратал аму хӀутӀ-хъумур хвезе, гъобщинаб загьру речӀчӀараб махалъ дуниялалъул рукъу гъолъ погода чорокищ гьабизу, бацӀцӀадищ гьабизу? Чорок гьабизе бугелъидал. Гьа, гъоб тамаку загьруги речӀчӀана, бекьизеги бекьана, гьебги гьабуна, гьанжи гъоб тамаку щиб гьабураб? БакӀаризе ккеларищха? Бакъвазабизе ккеларищ гъоб байтурман? Гурищха? Гъоб бакъвазабураб маха щиб ккараб цинги, гъолъиги гӀадамал къварагӀиларищ? Гъозги чамасаги гъутӀби гурелъидал чӀун ругелха. Цинги, цо жо гӀадамаз хвезабулебщинаб жоялъухъ балай жодоего зару. Гьанжи хӀалтӀухъаби къварагӀиларищ? Гьанжи заводал къварагӀиларищ гъолъе? Гьанжи Америкая щиб гьабураб? Заводал гьаруна доз Мальбороги, гьабги, добги, гъобги. Гьанжи жодода лъана технология развиваться гьабунагӀан гъолъул зарал, гьанжи гъоз гъобу битӀулеб, Ближний Востокале гъолги ругьун абун хъалиян бухӀизе, гъубе балагьизабулеб букӀанагӀан ще, дол заводал къазеги рес гьечӀеб чанго миллиардал тӀад хвезабураб, къан убыткаги бугеб хӀукуматалъе лъидаб хахизабилеб? О, там третий мир, дозда хахизабе. Гурищха? Дин кӀучарал дозда хахизабетӀаб. Гьанжи дубе бачӀулеб Мальборо кинабха букӀулеб? Жалго гӀарабаз бицулан, Америкалда бугеб Мальбороги лъунани, гьанибе хун бугеб хаб Мальбороги лъунани, гьаб бугила чӀахӀ. Гурищха? ЧӀахӀ бугила. Гьанже берцин бихьизабуна гӀарабазда Мальборо, бусурбабазда. Доб гьабуна престижлъун. Престижлъунха. Доб цо чиясул гьаниб цо тӀегь букӀулади кишинивлъун, гурищха? Бабочкаги тӀегьги. Нижеда бицулеб буго цо курдас, ниж Сириялда цӀалулеб махалъ, цо заман букӀанила гьаниб, гӀарабазда жаниб, галабияги ретӀун, хъахӀаб ретӀелха, цинги хӀежал ретӀулеб. Галабияги ретӀун улев гӀарабас кисини Мальбороги лъун, доб галабия гьечӀес тӀабулеб, мун чийищин мун Мальборо гьечӀев чийинавха. Хъулбалъ бале, гъоб цо къоялъ гьабураб хӀалтӀи гуро гъаб бусурбабазда тӀадуги. Нужеда гъоб бихьила, цинги вторникалъ букӀулеб сияралъул дарсида кин Ближний Восток доз мутӀигӀ гьабураб абун. Гурищха, Франциялъ, цинги доб Алжиралъул рахъ Италиялъ, гьеце цогидаб кин гъоз гӀарабал сверизарурал сунде, ай хӀайваназул бакӀалихъ. Дадаккун дин теялде рачун, дадаккун дин теялде рачун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жоялдасан. Гьединанго нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола жакъа кальянни абулеб жо. ХӀеж рагьараб махалъ лъикӀлъиги бачӀинарищ дубасан? Заграница нух рагьараб махалъ хӀутӀ-хъумурги бачӀана дубасанибе. Гъодинанго хӀеж рагьараб махалъ расги къварагӀел гьечӀеб жуги бачӀана гӀараб улкабасан. Гьаб кальяна дубаса бачӀараб жо. Сириялда букӀана гӀадат, кинавниги чиясул рукъуб гьаб цӀункӀулеб жо, кальян. Цо Аллагьасукьа хӀинкъараб динияб рукъни хутӀизан, руччабазги цӀункӀилаго тӀухьде рахун, русасги цӀункӀилаго, кӀиязго цӀункӀун чӀалгӀараб махалъ васасухъе кьела, васас цӀункӀун чӀалгӀараб махалъ ясалъухъе кьела, гъоб цӀункӀизе хутӀарав чи дие лъалар. Гьеб буго. Гьанже Къасюн мегӀер ав мегӀер буго, лъикӀаб хирияб абун тӀухьдуза беццараб мегӀерха. Гьанже АрбагӀин абун зияраталъ чанги нилъерал хӀежалъ рачӀа рахулев вукӀар гьадаб мухь кколавха. Дурасан ула Къудси абулеб бакӀале. Рузман сурдуялъ, бищунго хирияб заманаялъ, рузман къулъида гӀарабазул выходной, рузман сурдуялъ, гьеб Къасюн мегӀералда тӀадеги рахун, хъизанас, лъималаз бухӀулаан, цӀункӀулаан гьеб кальяна. Цо чи гуроха, азазар, кӀиазазар, лъабазазар чи гьеб мегӀералдаса махӀ бахъизабун букӀула. ГӀелмуялъул дарсал кьула гӀалимзаби гъура жанир, дураниса къватӀиса рачӀарал студенталги, гьединго цо иман-дин бугев нуж гӀадинасев чиги рукӀинарищха дура? ХутӀарабщинаб къапила, Сузуки абулел гӀисинал машинабаздаги рекӀун, руччабиги рачун, лъималги рачун лъуре, хъалиянги бахъархъун, кальянеги лъоб цӀункӀиз. Гьанже щибха Аллагьас тӀаде гьабилеб? Щиб Аллагьас? Бадруялъул къоялъ малаикзабищ тӀаде рещтӀилел? РещтӀулароха, вацал. Кинабго гӀайиб буго нилъерго гӀайиб. Кинабго гӀайиб буго нилъерго гьечӀеб гӀамал. Гьелъ нилъ хехлъизе бегьуларо, асде-досде гӀайибги рехун, нилъго малаикзаби гьаризе гьечӀеб бакӀал. Гьеб нилъеда гьанисан лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьанже нуж бале, интересалъеха. Хъвалеб бу, من بين أغرب وأطرف الأخبار, живго хъалиян бухӀулев чияс хъвалеб бугьавха. Живги вугилан хъвадулев, живги гьаб балагьалъулъ гӀахьалав вугилан хъвадулев гъов чияс. Бищунго гъарибияб, гӀажаибаб жо бугила, жинда рагӀараб. Гьединго ракӀги унтулеб. Гьеб бугила ще гӀарабазда жаниб жодоца цинги-ха цӀалиялде, гьаб лъаялде кьулелдаса цӀикӀкӀун гӀарац хвезабулеб бугила хъалияда тӀадехъ. Образованиялде тӀаде хвезабулелдаса цӀикӀкӀун гӀарац хвезабулеб бугила хъалияда тӀаде. Образование гурищ тӀуцебесеб жо? Гурищха? Хъалиян щиб ккул? Хадубги хъвадулеб бу: وإذا افترضنا أن نسبة المدخنين العرب هي بحدود 30 процент бугунани гӀарабазул хъалияби рухӀулел чиха, من مجموع السكان البالغ 300 مليون نسمة, гӀарабазул бугила общий 300 миллион гӀадинасев чи данде къанха. Гьеб бакӀалда гьоркьоса 30 процент бугунани хъалияби рухӀулел тананиха, жакъа къоялъ бугеб къадар абухъ. Гьеб бакӀалда хъалияби рухӀулел чи рачӀулугила, цинги 100 миллион чих. Каждый второй гӀарабаз хъалияби рухӀул. 100 миллион чи. Хадубги хъвадулев гъос. فإن مجموع ما يدفع العرب يوميا على التدخين. ГӀарабаз жиб-жиб къуй хъалияде хвезабулеб жо бащалъулила, يبلغ 150 миллион доллар жиб-жиб къуялъе. 150 миллион доллар хвезабулеб буго гӀарабаз общий куцалъ хъалияде. Амма муцӀалъейин абунани, гӀарабаз хвезабулеб буго 450 миллион доллар. 450 миллион доллар. ЛъагӀали гӀарабаз чан хвезабулеб лъалеб нужеда? ГӀарабаз, нилъги батӀалъи гьечӀеха. Гьанир гӀарабал рицун, нилъ малаикзабин абулеб гуро ругеб. Нилъер гьаниги руго бухӀулел, бухӀулел. 5 миллиард ва 400 миллион доллар. 5 миллиардги, гурищха, цингиха, миллиардгиха, гьедин 400 миллион доллар. Гьебщинаб мунагьги бусурбабазда гьоркьоб букӀун. Бусурбабазе кинаб Аллагьасул рахъалдасан букӀизе бугеб кумек, цохӀо хъалиядул бугеб жо бех, нуца халабе. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвадулев, щивилан хъвадулев вугев? Я айюгьаллазина аману, сурату МухӀаммад, анкьабилеб аят. Я айюгьаллазина аману, ин тансуруллагьа янсуркум, нуца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, дин ккунани, Аллагьас нужееги кумек гьабизе бу, ва юсаббит акъдамакум, нужер хӀетӀеги чӀезабизе бу, къуватги кьезабу нужее. Цоги аяталда буго, Али ГӀимран 160-абилеб аят: «Ин янсуркумуллагьу», нужеца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, «фала гъалиба лакум», нужедаса бергьулев чи вукӀизе гьечӀила. Гурищха? Щивго? ГӀумар Мухтари давун буго, цинги Италиялъул самолетал ругинан. Самолетал. Гъос абун буго, чиясул иманалъе хола, эл самолетал гӀаршалда асанищин ружулел, гъуркьанищин ружул. Гъос абун буго гӀаршалда гъуркьан ружул. Гьас абун жинде хӀинкъизе бакӀ гьечӀин, гӀаршалда адугев жугун цадахъ вугелса нахъейилан. Гьеб буго иман, гурищха бугеб? Гьелъ фала гъалиба лакум, нужедаса бергьулев чи гьечӀила. Ва ин яхзулкум, амма Аллагьас нуж гӀудурегӀан гьарунани, фаман заллази янсурукум, лъицайила нужее кумек гьабулеб? Лъицаго гьабуларелъидал кумек. Цоги сурату РагӀдалда бугеб ккола: «Инналлагьа ла югаййиру ма бикъавмин», Аллагь цониги къавмалъе кьураб жо нахъе босуларила нигӀмат, «хӀатта югаййиру ма бианфусигьим», жодоцаго гӀамалалъул рахъалъ, жодоцаго гьеб нахъе инабун гурунинаб. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Гьелъ хъалиян абулеб жоялъул абула, цинги цо гӀараб каналалдасан тухтерасухъа интервью босулев ана чанго сунат цебего. Гъос бицулеб нижедаго рагӀараб буго, гьагъаб хъалиян абулеб гьагъаб цӀункӀулеб жоялъул лъабго хъалиядасаги цӀикӀкӀараб заралги къуватги бугилалъул. Лъабго хъалиядаса цӀикӀкӀараб къуват бугила. Гьанже Египеталъ кьулебщинаб бале, фи Миср юнфикъу ал-мисриюназила, цинги жодое хӀукуматалъе бачӀулебха прибылалъул 20 процент кьулеб бу Египеталъ хъалиядухъ. Египет буго гьанже 40 миллион гӀадинасев, 40-45 миллион чиха Египеталда вугев, 40 миллион гӀадинасев чи Египеталда нолалда вугев, цифралда вугев, хӀицӀ вакъарав мискинчи. Чанго нус азар-азар чи вуго Египеталда хубалалъ вугев, рукъзал гьечӀого. Хубалалъ ругеха, хубалалъ, чадилалги чӀван-чӀван. Гьанже гьеб къавмалъ кьулеб буго хъалиядухъ, щиб жо кьулеб бугеб? Жодое бачӀулеб, общий хӀукуматалъе бачӀулеб прибылалъул щиб кьулеб бугеб? 20 процентха. Ва яблугъу гӀададул ал-мудаххинина ал-мисрийина, Египеталда хъалияби рухӀулел чагӀазул къадар бахулила 17 миллион чи. Жиб-жиб лъагӀалица цӀикӀкӀулебги бугила гъозул къадар. 17 миллион чи вугил Египеталда хъалияби рухӀул. Ва хадуги хъвадулеасан ккола, цинги жиб-жиб лъагӀалица цӀикӀкӀулеги ругила гъоб хъалияби рухӀулев чи цебего гӀадинан. Цебего гӀадинан. Гьагъал хъалияби рухӀулел чагӀи, гьагъазул 70 процент улел ругила хъалиядасан байбихьун анаша бухӀиялиг. Гьел анаша кида чияс бухӀул, анаша бухӀула хъалиян бухӀараб мах. Гурищха? Цин байбихьула цо жо кьуризе, хадуб байбихьула бищун учузаб хъалиян, Хадуб байбихьула цо дагьаб хирияб шайккебе щварама, цо дагьабги цӀикӀкӀун жо щварама халъ, цо барига ватула гъов жо бичулев чиха, баригайин гуш гъозда абулеб. Гъо цо барига ватула, гьанже гъо баригахъа бусула спичечный коробка гӀадинасеб жо, гьадинасеб жо, гьеб анашаялъул, гьеб жо 6000 гъурущ. Нижеда цо уголовный розыскалъ васас бицулеб бу, кин гъоз гъоб гӀезабулеб магӀарухъа. Рухь бугеб бакӀала, зазил хъархъал бугеб бакӀала, гӀадан чиги гьаниве улевищин ккараб бакӀалда гьабун бугоанила ах канаплялъул капельный аращивание гьабун. Капельный аращивание, жиб-жиб къул улуг вагъав чи вугьве, гьаб жо лъалъаз. Гурищ бугеб? Дуниял рагӀалдеха. Гьелъ абураб имам Гъази МухӀаммадица, Аллагьасе лагълъун гьечӀунани Аллагьасила зулмучагӀазе лагълъун гьавулинаб. Аллагьас нилъ риччан руго кӀиго жоялда гьоркьоб, яги нуж жиндир лагъзаллъун рукӀа, гьечӀунани дица нуж гьаризеру дуниялалъул кинабниги шагьват-лаззаталъул лагълъун. Цо нилъ рижарав Халикъ БетӀергьанасул, Ал-ВахӀидул АхӀад, гьев цо Аллагьасе лагъзаллъун рукӀи лъикӀ гьечӀищ нилъе, щибго гурищинаб жоялъе лагълъи гьабулев вукӀизан? Гурищха? Щибго гуреб жоялъе лагълъи гьабулев вукӀизан. Цинги гьеб буго жакъасеб къоялъ бугеб унти халкъалда гьоркьобе ккараб. Гьелъ Египеталъила, Египеталъха, жиб-жиб лъагӀалица, гьагъаб хъалияца, цингиха хвезабурабщинаб халкъ сагъ гьабизе, хвезабузе кколеб бугила 454 миллион доллар хвезабизе кколеб бу щиб гьабизе? Гъол чи сагъ гьаризегиха. БухӀизе цо расход, сагъ гьаризе цоги расход. Гьемаха дарабиги русиз ккеларищха, гъол дарабиги чанги Америкалдасан дуранисан, долги рачӀулел жеги хири-хирияб. Цинги гьеб умматалъ исламалъул гӀиззат балагьулеби? Кидавцин балагьулар? Саудия, Арзул ХӀарамайни, гурищха? Саудиялъ чан хвезабулеб? Риязалда ругеха, Саудиялъул централда руге цохӀо Риязалъ санавиян жодоца хвезабулила хъалияби русизе 200 миллион риял. Гурищха? 200 риял хвезабулел цохӀо Риязалъха. Нуца халабе чан гьечӀеб жуха бусизе. Чан гьечӀеб. Гьединанго Тунисалъ. Гьебго къадар бу дунъя батанщинаб. Дунъя батанщинаб. Цинги, просто бусурбаби жал диналдаса тӀезарураб махалъ, жал лъугьана контрол биххарал. Жал лъугьана жодор къаркъалал тӀа жодор нух гьечӀелъун. Лъугьана цинги букьа-букьарабиз. ХӀакъикъаталда диналъ гурун инсан цӀунуларо. Диналъ инсан цӀунула загьиралда, диналъ инсан цӀунула батӀиналда. Жакъа къоялъ гӀемерисел гьал унтаби загьирлъи ккана гӀемерисел халкъалда гьоркьор внутренний, жанисел унтаби щиб абун? Жалго бусурбабаз жодор духовный рахъ цӀунунгутӀиялдалъ. Инсан гьев ккола телевизоралъул экран. Инсанха. Головный мозг, цинги чанги чиясда ккола, цо чиясул бетӀералда квартӀаги кьамун головный мозг гъурарама ккола, ва хӀел гьанже гъов чиясул гӀакълу хванила, гьанже гъос бетӀер жаруилан. Гъосда ккола мозгалъ вав кинабго гьабулевилан. Мозг ккола хӀакъикъаталда передатчик, нилъехъе кьулевха, программа принимать гьабулев жо ккола. Мисалалъе босани, телевизоралъул экран бан квартӀаги цояги кружкаги бан лъимаца гъурарама, гъурана экран. Экран хӀалтӀуларо. Дида ккезе бегьилищ экранида кинабго бихьизабулеб жо инабун? Цинги ай сигнал бачӀулеб жо экранилан дида ккезе бегьилищ? Сигнал къватӀисан лъидал бачӀулеб, гурищха? КъватӀисан бачӀула сигнал телевизоралде жанибе. Цинги экран буго гьагъа бихьиялъе, Аллагь мозг гӀадинан чиясул, илагьияб Аллагьасул рахъалдасан бугеб сигнал принимать гьабулеб, Гьагъаб цинги къаркъалал гӀад бихьулев гъоб кинабго. Гъоб экран гъурараб махалъ, телевизор гъурараб мах гъоб хӀалтӀуларо гӀадинан, нилъеда ккезе бегьула гъуба жанисен гъоб бачӀулев кинабго сигнал абун. Чиясда жанисан гуро сигнал буго, сигнал къватӀиса бачӀула сигнал чиясдеги. Гьагъаб телевизорги антенна кинаб жо чиясухъ балагьун гьабураб жо, чакаралъул цӀу гӀадинасеб жо. Компьютерги буго чакаралъул цӀу гӀадинасеб жо. ХӀакъикъияб наилу цӀу батӀияб букӀинарищха? Гьел хӀакъикъаталда сигнал къватӀисан бусула. Илагьияб бугони сигнал, нормальный человек, илагьияб гьечӀони, гурищха, сигнал, дов вукӀула гьага-гьагал жал гьарулев. Гьел ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев ву, цинги гӀажаибул къалб рекӀел бицулеб бакӀалда жаниб инсанасул ракӀ бугила кидаго рагъул майданлъун. Цин-цин малаикзабаз бусуйла гъоб, цин-цин шайтӀабаз бусуйла гъоб. Малаикзабаз бусараб маха нормальный чи вукӀинаха, шайтӀабаз бусараб маха гьага-гьагал ненормальный жал гьарулел гурищха? Малаикзабазухъ гъоб букӀизе букӀанани, аскӀванагӀан малаикзабазе тил чӀезабизе ккеларищха? Зикру бачун, салат битӀун, лъикӀаб хиял гьабун, ва цо-цогидаб гьабун, гъодин гьечӀунани гъол малаикзаби чӀуларелъидал гъура. Гьеб буго жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Амма жакъа къуялъ нилъеда бихьула лозунгал рукӀула батӀа-батӀиял. Гурищха, лозунгал. Масалан, гӀарабазда жанир рачӀулаго Англия, Италия гъоз абулан истигӀмаринаб. ИстигӀмарха цинги перестройкайин абураб жо. Перестройка. ИстигӀмар. Амма гъоб букӀана истидмарлъун, биххизабилъун. Ще, Египеталдаса къватӀире англичанал араб махалъ, гъоз Египеталда жаниб тараб буго 104 процент неграмотниязулха. 4 процент неграмотниязул. Нуеца халабе, исламалъул тарихалда авалалда бусурбабазул дугӀатал щванщинаб бакӀалда жаниб жагьлуйищ буго, гӀелмуйищ буго? ГӀелму лъидал бугеб? Ираналусе. Гурищха, иранал. Кинаниги, ал-Имаму Гъазали, иранав, Муслим, иранав, Фейруз Абади, къамус хъварав, иранав, гьеце цогидал, иранал, Узбекистан бусе ал-Имамул Бухари, СахӀихӀул Бухари жинца хӀадисал ракӀарарав, узбекав, Абу ХӀанифа имам, ферсав, иранав, цинги Сажистани, иранав, Ибну Мажигь ал-Къизвини, Къизвиналъа Каспийский моред аскӀов вукӀарав, Дагъистаналъул гӀалимзаби русе, 100 суналъ до революции рукӀарал. Жакъа къуялъ Дагъистаналъул наслабазухъ, до революция рукӀарал гӀалимзабазухъ букӀараб гӀелмуялъул 100-цин гьечӀо. 100-цин гьечӀо. Нуеца халабе, коммунистал заманиялъ тӀухьдул рухӀана, коммунистал заманиялъ чанги тӀухьдул къватӀир раччана, коммунистал заманиялъ чанги турун хвана, гьединан хвегун цадахъ квералъ хъварал чанго анцӀ-анцӀ къукъу томал руго жиб-жиб русулъ библиотекал, гьанигицин рацбедианги хьунжа басриял тӀухьд. Басриял тӀухьд. ГӀараб мацӀалъ, гӀараб мацӀ нилъе иностранный мацӀ лъидал бугеб? Гъобщинаб жо хъвамун нилъер умумуз. Лъай гьечӀи гъоб жо? Буго, гьелъ ислам щвараб бакӀала кибго лъай букӀула, хӀакъикъияб ислам жинда жаниб бугунаниха. Амма формальность гуроха исламин абун, доб бакӀала биххиги букӀула, фитнаги букӀула, фасадлъиги букӀула, цуги-цугидаги букӀула. ХӀакъикъияб ислам щвараб бакӀалда гӀадлуги букӀула, низамги букӀула. Самаркъандалде тӀаде кӀанцӀарав Къутайбат бни Муслим, дозе рагъ объявитьги гьабичӀого. Доза лъана бусурбабазда жаниб дов жо бегьуларелъицин, цинги бицизе кколелъи, баян гьабизе кколелъи дос щиб абураб? Бигьа гьабун жодорго делегация битӀана ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъе. Дур чапарас витӀарав аскаралъул бетӀерас нужер диналда данде кколареб жо гьабун буго. Гьади-гьадин, гьади-гьадин. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица щиб хъвараб? Мун хехго гьав чапар щведал, Самаркъандалдаса къватӀивахъа. Нуеца бихьизабе цониги кӀудияб шагьар букьараб рагъулъ ккудубе бусун хадуб нахъе кьулин нужеда бихьани? Кидалцин бихьулар. Дол хехго къватӀир рахъун рихьараб махалъ доз абураб Самаркъандалъул агьлуялъ, жодода нуж гьединал ритӀухъал рукӀин лъалароан жанир чӀа, жодойги как раз нуж гӀадинасев чи къварагӀун вугинаб. Гьаб ракь кинасего гӀула гьаб, гӀадамал гӀадин ругониха. Жакъа ракьалда кризис гьечӀо. Лъел кризис гьечӀо, месед-гӀарацалъул кризис гьечӀо, нартил кризис гьечӀо, кинабго Аллагьас рекъезабун бижун буго эбелалъул каранда рахь Аллагьас кӀанцӀизабулеб киниги, жиб-жиб лъимаде гӀараб къадаралъ доб лъимер ракьалдасан кваназе байбихьидал, запӀа мусун чӀезе гьабулев Аллагьас эбелалъул каранда рахь, стоп, гьанже гӀелам. Гурищха? Просто хъагӀиялъги хъантӀиялъги гӀолеб гьечӀо, амма жив-жив чияс жинди-жиндир паёкги хӀалтӀизабун, кӀалги бацӀцӀун, берцинго рукӀуланани, гьаб дуниялалъул рукъу бугеб жо кагӀан чи вугониги гӀезе букӀана гьаб. КагӀан чи вугониги гӀезе букӀана. Гьеб ккола диналъул рахъалъ загӀиплъиги Аллагьасе таваккал гьечӀого. Нижее цо гьалмагъас бицулеб буго, жив хӀежалда вугеб махалъ цо пакистанца вукӀанила дова. Пакистанца палаткаги чӀван, хъизанги авги васги. Ал жодор очередь хӀежалде щвараб махалъ, хадуб букӀина-букӀинаро абун лъаларого букӀун, минаги бичун рачӀарал чи руго гьанал хӀежал. Гъосила гьагъаб кьулеб садакъаялъул паёк къаде гӀужа, къаде гурони бусулароанила, радал гурони бусулароанила. Жинца гъосда абуни, дуца гъоб кӀиго-лъабго щейин бусулареб, дуего хадубги букӀизе, ще мискин чиги ву, палатка чӀванги ву, жану чӀез бакӀ гьечӀо. Гьанже нилъерал рукӀуланилаха, нилъеда квеш бихьаниха, шу-шу анлъ-анлъ бусун гьадинан рукӀилашха нилъерал. Цинги рунлъун гьани Иванил гӀака бечӀун. Цинги воздухаздаги гъуркьанги асанги. Цинги гъос абуни цӀакъара жинда, гьаб къаде кьуру Аллагь жиндие къасей кьулин. Гьеб жо чиясул таваккал букӀечӀи. Гьаб къаде кьуру Аллагь жиндие къасей кьулинаб. Гъодин гурани, гъо чи дуниял рагӀалдаса гъвеги вачӀинанищ бичун минаги. Гьелъ таваккал букӀизе ккола. Гьелъ бусурбабазда жаниб гӀемер жо гьабула. Щиб жо? Ал-гъазвул гӀаскари. Военный ишал гьарула бусурбабаз жаниб. Гьебила, 90-х годах Дагъистаналда букӀаращинаб питна-пасалъи нилъеда бихьана, щиб гъос кьураб пайда? Берцинго дин рагьараб махалъ, гӀибадат малъун букӀаран гӀадамазда, хьвади малъун букӀаран гӀадамазда, кин аварагасул сияр малъун букӀаран, цо-цо малъун букӀаран, гурищ бугеб? Жакъа халкъ совсем батӀияб батилароани. Щибха кьураб долъ? Букьараб рахъалъе гъолъ кьураб пайда гьечӀо щибцин. Гьазулги чӀвана, азулги чӀвана, дозулги чӀвана, гъозулги чӀвана, щиб гъолъ кьураб пайда? Щибго гъолъ кьечӀеблъидал. Хурисорухъ рагъилуго, хурги бекьичӀого, хурги лъалъачӀого. Щиб хурица гъозе кьезе бугеб бугебиле? ГьечӀеблъидал. Гьебмах ахиралда рагъун лъугӀарамах абуна дотация, дотациялан. АхӀдезе ккеларонгул хӀалтӀи амукъаран ккелани? Я, ккезе рукӀинчӀелъидал. Исламалъ нилъеда малъула: «Ал-ядул гӀулия хайру минал яди суфла», гъуркьеб квералдаса кьулеб квер, гьариялдаса гъолъ лъикӀаб бугин абун. Гьединанго ал-гъазул иститӀани, иститӀани гьани минабиран, дураран, дол андире гуччан, гъогъуре гуччизарун. Гьединанго экономический, гьединго политический батӀа-батӀиял жал хӀан, хадурги букьараб нилъеда лъаларо щиб букӀинеб, букьараб ситуация бугониги, нуеца нужерги ватӀаналдаса питнаги цӀаги нахъе гьабе. Питнаги цӀаги нахъе гьабе. Гьеб цӀудурав чияс гьабизе кколеб жо. Чанги чи рукӀан рагъде ахӀун. Гьа, рагъде ахӀана, щиб ккелеб? Рухьу вахчун довги вуго, гьанив шагьар бакьулъ руччабиги руго. Ал кир ритӀиле, космосалде иш ритӀиле, Гагаринда хадур руги. Азулги жаваб кьез ккеларищ? Кколелъидал. Гьел цо жо бихьара гӀоларо, цоги бихьизе ккола чиясде. Ва гьединанго ахиралда ахлакъал хвезарун, тӀабигӀатал хвезарун, ахлакъал хвезарун, гӀадамазул нравал хвезарун. Гьелъ абула, Евросоюзалда бугелдасаги лъабго нуха цӀикӀкӀараб бугила гӀарабазда жаниб кечӀ-макъаналъул канал. Евросоюзалда бугес. Щиб абизего? КечӀ-макъаналдеги руссун ругони, ихтилат-кепалдаги ругунани, букьа-букьарма жанире ундубаса букьа жуги бусун дойин теларищха дол? Цо чи вугуна лаззалтал кепзи кеплъи мехтун, досу рукъуса жубуси бияб букӀулу букӀулари? Я. Букьа нахъа рукъу вакке, досул букьан цеве рукъу вакке, букьани диван бусе, букьани жо бусе, цинги букьараб бусе рес вукӀу. Гьел кӀванагӀан бусурбаби рукӀизе ккола дальновидность бугелъунха. Дальновидность бугелъун. Гьеб гьечӀебгӀан заманаялъ нилъеда лъазе ккола фитнаялдаса фитнаялдего нилъ уларевлъи. ХӀакъикъаталда исламияб дин ккола кутакалдасан берцинаб дин, бусурбабаз берцинаб сураталда тӀуцебе дица хадуб цогидаз бихьизабулани, дуниялалъул рокъо цониги чи хутӀизе вукӀичӀо бусурбанав гури. Жакъа дихъе рехун бачӀине буцуяс Лондоналда вуго мэр бусурбанав. Эхетизеги эхетун, начала байбихьулеб бу, гъозул кинани ганжи мерасул гъура руго хӀалтӀухъаб рукӀинарищха? Начала байбихьулеб бу Къуръаналъул аят цӀалиялдалъ. Гурищ вугев? Къуръаналъул аят цӀалиялдалъ. Къуръаналъул аятги буго Аллагьас хӀарам гьаби чи чӀвай. Цинги, хӀакъикъаталда исламияб дин чӀвадарулеб дин гуруги. Исламияб дин ккола бокьарав чияс общий языкги батулев, бокьарав чиясдехун подходги батулев, бокьарав чиясул жиндидехун гӀишкъу рукьи кколев дин. Гъодин бихьизабиз ккеларищ нилъеца гъоб? Масалан, перевод гьабураб Къуръанал авалалда гьабураб гӀадинан. Гъоб Къуръанал цӀалараб ман чи лъугьула Къуръаналдаги хӀадисалдаги чурпа гьабулелъул. Мисалалъе босани, цо аяталда буго: «Укътулул мушрикина», чӀвайила кир ратаниги. ЦӀали цӀалабуна, гурищха, истреблять их илан лъугьана, цо мехтарав чи гӀадин. Ле, дир налъул вац, гьеб буго рагъул майданалда рагъ бугеб бакӀалда абураб жоха. Рагъул положение батӀаяб букӀула, нилъгун ракълида ругезул батӀаяб букӀула, нилъгун гӀумру абулезул батӀаяб букӀула, аман гьарун вачӀарасул батӀаяб букӀула, чурпа гьабизе бегьили цоги рахъалда бугелъида аят, нужедасан аман тӀалаб гьабунани мушрикас, нужеца гьесие аман кьейила, хӀатта ясмагӀа калам Аллагь, гьесда Аллагьасул калам рагӀизе, гьесие дин босизе бокьичӀунанила, божараб бакӀалде жиндир къавмалъул бакӀалде щвезавейила, нухдаса витӀунцин гуроха, щвезавейила. Гурищха, гьеб къавм бугила жодода лъалареб жагьилаб къавм бугила. Гьелъ цинги дин бичӀчӀизе ккола, вацалха. БичӀчӀичӀунани бичӀчӀаразда нахърилълъине ккола. Жиндавги бичӀчӀуге, бичӀчӀараз нахъги вилълъунге, кин чияс нух бачил. Гьеб буго проблема, жакъасеб къуялъ буго, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цо дарагӀав цинги Сахруддинеги кьела нилъеца, иншалла, тӀасияб нилъеца вводный калам бицизе бу, хадубехун гӀаракъиялъулги анашаялъулги. ГӀаракъиялъулги анашаялъулги. Цинги жо лъазе ккола. Амма абула, нижеда цуяс абуна, цуяв вукӀанила рекӀел зикрабазда вуго чи. РухӀ бахъулъ гьадин рекӀел зикрабги гьарулаан дос, мех-мехалъ гьадинги гьабулаанила. Дов гьадинай букӀанда сунтӀ балев чи вуго, сунтӀалъулха. Цояс абуна, дир лъикӀав гьалмагъги вуго гьав чиха, жиндир инсуе хъалиян бухӀулайилан гъос. Жив жамагӀаталде какде абунила, инсуда абуна жинца, цинги ха хвали бусада вугема, ха унтун вугема, верехеме, нагагьлъун щиб букӀани жо бачӀани, шайтӀан-метӀа вере мундалъухъ гьанеккугейилан. Щварама абунила жинца щиб бачӀунищ, бачӀун вукӀан цоявил абула, дос хъалиян кьулев вукӀан жиндие. БичӀчӀулеби? Дос хъалиян кьулев вукӀан жиндие. Цинги доб хъалиян, цинги бухӀун ругьунав чаб хӀал букӀулев доб кьурулев, мурулев, гъожо гьарулев. Гъожо ругьуна тӀабигӀат чияс толарелъидал, гьел кӀванагӀан гъожал тараб лъикӀаб бу. Гьаб заман нилъеца нилъедал хадуб контролги гьабун, автоматикалда нилъ гьечӀони, рухӀ бахъулъ нилъер автоматикаги бигъун, сбой ккула. Гурищха? КӀванагӀан цӀодорго рукӀизе ккола, рухӀ бахъи ккола ахир, Аллагьас киназего гьеб битӀараб кьеги, вацал. Киназего гьеб битӀараб кьеги. Гьаб цогидабщинаб жо, мискинлъиги дуниялалъул рокъоб баччизе бегьула, доб мискинлъи баччаралги ана. Бечелъиги ха доб ккула, амма главный жо бу рухӀ бахъун чи витӀунги. Гурищха? Гьеб ккула цинги счастье, талихӀ буго гьебха, абадияб талихӀ. Гьелъ гъоб счастье, талихӀ букьараб гӀолароха, гъоле нухги бачизе ккеларищ нилъеца? Нухги бачизе ккола. Гьелъие бищун лъикӀаб жо бу радал бакъанида вирдал гьари. Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикаму: «Ла варида лиман ла вирда лагьу». Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандари ккола чӀахӀиял гӀалимзабасан чи. لا وارد, Аллагьасдаса бачӀулеб лъикӀаб хӀал гьечӀила, لمن لا ورد له, вирд гьечӀев чияс. Жакъа абун, метер тун, сейса абун, лумейса тун гуроха. Постоянно абулеб вирд цо чиясул бугунани, гьеб ккола дуца постоянно лъалъалеб бугони гъветӀ, доб гъветӀалда пихъ бижичӀого букӀуларо, бижараб пихъги лъияб букӀул. Гьелъ жиб-жиб радал бакъанида вирдал гьариялдаса лъикӀаб жо гьечӀо. Чанги яз абизе вале, устар къварагӀулев жинцаго абизе бегьуларищ? Нецца гӀемер бачула мис, гьаб Гамидовайин гьадаб бакӀ буго, гьадаб бакӀха. Гьаб Хасавюрт фаналъараб бакӀ буго. Гурищха, чанги цӀаларалги цинихьула дия дура, речӀчӀи бугеб маха рачӀун лъималги рачун балет гьаризе. Киналго фаналъуну дура, ягъари, гьадаб бух кквезе вукӀизе кколев вуго тренерги, дов барецасе къварагӀулев тухтерги, жиги-жиги полотенце босун вен абулев чиги къварагӀулев вуго асе, гурищха? Кинав къварагӀулев? Чемпион вахъизе бух кквезе гьадасе къварагӀулев тӀубараб къебелъи армия. Я вацал, Аллагьищха лъалев жуго хъурщунин йигиван, уе? ГьедагӀан бетӀер гьечӀев чи рукӀиз белищ, вацалха? Гьаб бетӀер нилъее Аллагьас кьун ургъизеха. Ва гьищна жо гьаругахъа тренер гьечӀо, дов кӀоларищ гьадин гьабе, гьадин гьабе, гьадин ккве, гьадин ккве. Гурищха? Дуцаго гьабеха. Гурищ, гьемаха валлагьи дур кино чемпион вахъулищин. Букьараб жо батӀалъи гьечӀо, наставник къварагӀула. Бизнесалъе наставник къварагӀула, гьечӀони обанкротить гӀемер гьавула. Диналъе наставник къварагӀула, медицинаялъе наставник къварагӀула, гьечӀони чанго чи хвезавула гъос гъоврун авулаго. Гуриша, битӀун рулъун вугилан ккараб авги хун ватун. Цинги букьараб жоялъе наставник вукӀизе ккола, гьел инкарчияс кквезе бегьилищ? Наставникги лъай бугев вукӀизе ккелаха. Мисалалъе босани, дов Гамидовалъ дунги ав Сахрудинги тренерлъун кквезе бегьилищ? Я. Ккуни нижедалъун дозул чемпион ваги рахъилищ? Рахъуларелъидалха. Жиб-жиб жоялъе агьлуги букӀулаха. Я ав, я дун элъе агьлу гьечӀо. Агьлуги лъазе ккола гӀадамаз. Гьебги буго балагь гӀадамазулха. Агьлу лъазе ккеларищ? Цинги дова цо Питерала, нилъерасул рагӀула дуба, цингиха ресторан барха. Азул русулъа чияс аму жив щейин дуца дова барменлъун толаравинав. Асамун барменлъун тезе бегьилани дур товарный вид гьечӀинав. Гьеб жиб-жиб жоялъе агьлуги товарный видги букӀиз ккол. ГьетӀина жо. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, агьлуги лъазе, бакӀги лъазе, бетӀерги хӀалтӀизабизе, букьу гьуку чи вукӀиз бегьулар, вацал. Гьелъ нужееги кӀудияб баркала буго, цинги гӀелмуялдехун цинги рукьи бугичӀа нужги рачӀинарун. Амма цебе кутакаб рукьи буан. ТӀатӀа ккун гьаб рыночная экономика лъов лъугӀизавулев. Нижехъа вукӀана ГӀабдубасирилан чи, къуддиса сирругьу, СагӀид-афандияс бицана, цуна ЧӀикӀавада вачӀарма бакӀилъун сурдуйнагӀан бицанил дос жодое лъикӀабщинаб жо гӀудукӀарал жодор цунигиясда макьу рещтӀилан. Додинав ана цебехъ. Гьелъ нилъее къварагӀун доб СССР биххун хадуб букӀараб рукьи нахъ буссизабизе. Дуниялалъул хлопушкаялъ нилъер доб биххизабуна, гьанже доб къварагӀун цӀунизе, доб цӀуничӀунани, нилъехъа дин ине буго. Цуккун, кӀиуккун, лъабуккун ине буго, нилъги дол нилъеца критика гьабулев вукӀанщиназда нахъ нилъги рагӀизару. Гъолъул щиб ккелецинги? Кколарелъидал, гьел дин гьечӀунани жо букӀуларо. Дин гьечӀунани. Цинги Европаялъул чӀехӀе-чӀехӀиял чагӀаз хъвадулеб бу дозулха. Атеистический хӀукумат биххизабулила диналъ, дин биххизабулила гӀарцуца. Гьел дуниял гьабизе ккола, дица дуниял гьабугеян абуларо. Амма дуниял гьабулевинги вукӀун, какалги тун, кӀалалги тун, цогидабги тун, дин хванани дунияла щиб чиясе кьел? Щиб кьела, кьезе бугевила? Дин ккола аслу, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб аслу цӀунизе, неца абураб, цинги тӀамакъа мекъсаби чӀужубатан тӀасе лъугьине ккелаха, вацал, цинги цо кӀиго рагӀи машгьидалъ имамасги абизе ккелма. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьаниб гӀемераб жо бицана ГӀали-хӀажияс, Аллагь разилъаги. Ва амма, хириял диналъул вацал, инсан, Аллагьас Къуръаналда сипат гьабула инсанасе, жиндаго тӀад зулмуги гьавулев, жагьилав лъавукъав чи вуго, хириял диналъул вацал, инсанха. Дов вукӀиналъе гӀиллаги буго, гьабгощинаб жо бицараб мехалъ, гьитӀинав вукӀа дов, кӀудияв вукӀарав, босизе ккеларищха, хириял диналъул вацал? Гьаб тамахуялда гьоркьоб хурхараб жо бицана. Аллагьас нилъее гӀемераб Къуръаналъул аятал, хириял диналъул вацал, ГӀали-хӀажияс бицарабго гӀадина, нилъго нилъецаго, нилъго нилъерго хадур кораца гьалаглъиялде хадур рачунаха, хириял диналъул вацал. Гьедина нуж гьелде унгейила, Аллагьасул аятал руго ахӀдиларо Къуръаналда. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьединго Аллагьас абулеб буго хириял каламалда жаниб нужецайила, нужерго нафсал хвезе гьаругейила, нужго нужецаго чӀваялде рачуна ругила, нилъеда лъала доб хъалияналъул бугеб заралха. ГӀемераб жо бугелъул гьаб бицун, медициналъ бицунго тӀад хъван букӀуна, хадуб халкъалда гьоркьоб долъ букӀунеб. Хасго бищун квешаб зарал буго, хириял диналъул вацал, досул нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату, хӀадисалда абун буго, бусурманчиясилаха, бусурманчиясе зарал гьабизе бегьуларила. Гьесие, бусурманчиясе зарал гьабурав чи вугила жиндие зарал гьабурав чи, жиндие зарал гьабурав чи вугила Аллагьасе зарал гьабулев чи. Гьанже хал гьабеха нужеца, хириял диналъул вацал, долъул заларила абунани, яс бицана дов махӀ. Нилъеда лъала лъумги, перги, ражиги, карагьатаб жо буго, машкӀидал жан Аллагьас зарал кин биччай тола буго, доб поролги, гьаб ражиялъулги махӀ буго мехалъ, ихтияр кьола буго, нежелательно рокъов кин карагьаталъул бихьинаб буго, какде вачӀунгули рокъов как байила. Ще, доб дирдаса бачӀараб махӀ гьасие бачӀараб гьасда ракӀалде кканани, доб заралцин биччала гьечӀо. Гьанже хӀарамаб жоялъул гьваккунги гьаккун доб сигарги бачӀараб мехалъ, балагьеха долъул бугеб зарал, хӀарамаб жоги гьабун, хӀалалабцин рачӀунгейилан мехалъ, хӀарамабги гьабун рачӀараб мехалъ, долъул махӀалда зарал ккечӀого рукӀунищ, хириял диналъул вацал? Гьединго гьас тӀоцебе бачараб хӀадис, гӀемераб жо жаниб бачунеб хӀадис буго, хириял диналъул вацал: «Ла зарара ва ла зирара». Бусурманчи кинав вукӀине кколев? Жиндаса, дидасан чияеги зарал букӀине бегьуларо, досдасан диеги букӀине бегьуларо. Гьеле гьеб жо буго, хириял диналъул, жого гури Аллагьас абун бугеб, нужее лъикӀаб хӀалал гьабунила, хубаб жо хӀарам гьабунила. ХӀарамаб жо хӀарамаб гӀадин тезе ккела гьитӀинасги кӀудиясги. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, халат гьабиларо, гӀемераб жо бицана, гьас бицараб жоялда тӀаде жо бицине кӀоларо. Нижер Абав ХӀажилаги гьаб цӀаларав чи вукӀан, дос абулан, гӀакъадирил гӀалимзаби ругила гӀалимзабазда гьоркьоб, жагьилзаби жагьилзабазда гьоркьоб гӀалимзабийила. Гьединал чагӀи руго, Аллагьас нужее къуват кьеги, хириял диналъул, хас нилъерго ГӀали-хӀажиясе сахлъи кьеги, гьал мажлисалги гьаризе, гьалдина рачине, кӀудияб хӀалтӀи нижеда бажарулеб жо букӀинчӀо, гьав вачӀинегӀан жеги гьадинаб мажлис бихьараб жо я дица гьабураб букӀинчӀо, хириял диналъул вацал, я цогияца гьабураб букӀинчӀо. КӀудияб баркала буго гьесие, Аллагь разилъаги, нилъ разилъараб гӀадина, Аллагь разилъун ватайгиха. Хадув, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Нужееги кӀудияб баркала буго. ДугӀа гьабизе цо-цо херав, цо кӀудияв.